Mông anai kơmơi kâo lŏm pơbiăng mơi ba, ană tring ƀuôn sang khăp ing, Jrai New Free, mthưr kơ ană ƀuôn sang ta kơ pih păng, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Lu ră anai ƀơi lŏn ala anai kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi ñu ngă mơneč. Lĕ djăp anih djăp kwar kơ anih lŏn tơpơngư, lĕ lu čar mơnuih mơkăn hăng tơlơi hil nač tơpul tơ ñu. Yua anŭn ră anai mĕt wa, ta ƀuh hiư̆m pă ră anai kơ tơpul tơlơi hơdip ƀing Yuan ñu dŏ pơmĭn, dŏ ĕp triă kram nač, dŏ mơdĕč mơdar ƀơi mơnuih ling čar mơkăn. Yua anŭn tui ñu pơmĭn lĕ ñu kơjăp biă mă yơh, ñu dưi ƀlŏr, ñu rŭng čar anai, ñu đuaĭ čar adih, ñu đuaĭ rŭng čar adih, ñu plư čar adih. Samơ̆ tơlơi anŭn hmâo tŭ yua kơ ñu mơ̆. Tui ta ƀuh ƀu hmâo tŭ yua sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ră anai, ta pih păng hơnai, wơ̆t ană ƀuôn sang kơ ñu pô, wơ̆t kơ tơlơi hơdip, kơ tơlơi pih ƀơ̆ng, wơ̆t kơ tơlơi sĭ mlĕ, wơ̆t kơ čar rơngah, tŭm đă pih păng hăng tơlơi kơ ñu mơdĕč mơdar đôč. Hlâo dih ñu tŏng ten hăng kơnuk kơna Campuchia Hun Sen. Ră anai hiư̆m pă, Hun Sen kiăng pơdah bruă hlâo dơi či hmâo tơlơi rŭng hăng Việt Nam hăng tơlơi blah ngă ƀu hmâo kơ ƀuh ôh. Yua hơget, yua Việt Nam lĕ ñu lĕ Việt Nam mă lŏn ala ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi Việt Nam mă lŏn ala ñu ƀơi, ta ƀuh ƀơi anih ñu yâo Cà Mau. Kơ tơlơi lŏn ala ƀơi čar Kur mơ̆n. Laih dơ̆ng ƀơi anih Đồng Tháp, kơ tơlơi djơ̆ guai Kur mơ̆n. Yua anŭn hơnai Kur lĕ djơ̆ thŭn, djơ̆ blan ñu ƀuh ñu pơmă lĕ. Yua anŭn mơi brơi ih lăng video, ƀơi video anai, ƀơi khung hình anai, ƀuh pơtlon mĕt wa. Anŭn krăp lăng, kơ tơlơi răng lăng, kơ tơlơi čun tơdah mơi rơwe mă, ƀu hmâo hrăm ar, ƀu hmâo video, sĭt nik, kơ tơlơi anai lĕ, arăng lĕ kơ mơi mơdah mơđuč. Yua anŭn mơi brơi ih lăng, mơ̆ kơ mơi ruă rơwe tơlơi lăng, Yuan pia nội có sách mách có chứng, lĕ hmâo kơ tơlơi video, yua tơlơi anai. Khả năng chiến tranh với Việt Nam sẽ là điều không thể tránh khỏi. Cuộc chiến quyền lực ở Campuchia, Tổng thống Hun Sen bất ngờ phát biểu về khả năng chiến tranh với Việt Nam sẽ là điều không thể tránh khỏi. Các bạn thân mến, cùng với những biến động trên chính trường nóng rực trong kỳ bầu cử sắp tới của Campuchia, người ta đặt ra câu hỏi về vai trò của Việt Nam đối với chính phủ ông Hun Sen hay những tác động của Trung Quốc và mối quan hệ Việt Cam. Tại lễ tốt nghiệp dành cho sinh viên Đại học Á Âu ở Phnom Penh hôm 23 tháng 8, Thủ tướng Hun Sen bất ngờ nói rằng chiến tranh sẽ nổ ra nếu Đảng Nhân dân Campuchia không còn lãnh đạo chính phủ. Ở đây ám Yua anŭn mơi kiăng mơdah biă kơ tơlơi kơdrĕč anai lĕ hăng tơlơi, yua dah chỉ cuộc xung đột với Việt Nam và Thái Lan. Hun Sen ƀu hmâo wai lăng lĕ chiến tranh hlâo tơ ñu tlưh yơh. Ñu blah yơh. Yua hơget Hun Sen ñu thâo kơ bruă kơ ñu, ñu hăng lĕ hmâo đảng Campuchia lĕ hmâo dua phe, dua đảng. Đảng Sam Rainsy, đảng Hun Sen. Dua đảng anai lĕ tơdah Hun Sen ñu pơdơi, laih dơ̆ng Sam Rainsy đĭ, ñu blah năm ñu Việt Nam. Yua hơget, yua kơ tơlơi lŏn ala, ta ƀuh mĕt wa. Ta ƀuh kơ tơlơi lŏn ala anai hiư̆m pă. Ñu pơtanh janh mơai anŭn kơ tơlơi gŏk, tơlơi guai, laih kŭt mŏk Việt Nam ñu xâm lăng kơ lŏn Campuchia. Yua anŭn Hun Sen ñu ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh, ñu ƀuh kơ tơlơi anai, ñu thâo kơ tơlơi anai. Samơ̆ tơlơi anai ñu pơdah brơi hlâo, cảnh báo hlâo kơ mơnuih lŏn čar Việt Nam brơi ñu thâo krăn kơ tơlơi lŏn čar kơnuk kơna ñu soh hăng ƀơi lŏn čar Campuchia. Anai lĕ Hun Sen hơnai ñu hmâo, đảng ñu hmâo trụ cột ñu lĕ hiư̆m pă. Ñu dŏ kơjăp biă lĕ yua dah ñu ƀu thâo ƀu hmâo păn kơ lŏn čar Việt Nam tui đưm đă hlâo tah. Ră anai hiư̆m pă, tơkai kơjăp ñu lĕ jing Trung Quốc. Trung Quốc hơnai đầu tư lŏn čar Campuchia hơnai lu biă mă, wơ̆t công ty thương mại, công ty anet, công ty prŏng hơdai kơ Trung Quốc sel đôč. Laih dơ̆ng thành phố Win, kơ tơlơi anai lĕ Trung Quốc mơ̆ anăp anai, kơ ñu yua quét dọn kơ tơlơi mương laih dơ̆ng sông anŭn, kơ tơlơi brơi mơnuih ñu du lịch khu anŭn, ñu jao kơ Trung Quốc mơ̆n. Anŭn Việt Nam hlâo tơi hiư̆m pă ñu sơpăn ru Campuchia, Campuchia ƀu jum ñu ôh. Campuchia lĕ dua phe anai, đảng anai, dah đảng anai đĭ lĕ đảng anai, ñu či pơdơi lĕ anŭn mơ̆ng anŭn ñu či ngă ih kơ Việt Nam. Anŭn Việt Nam mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, ñu hmâo tơlơi kơjăp anŭn mơ̆n, anŭn ta kơsem lăng tơlơi yơr lĕ dih. Bởi theo ông, các đảng chính trị đối lập đang chuẩn bị cho chiến tranh với các nước láng giềng để thu hồi đất đai đã mất. Hiện nay, Campuchia đang có hai phe phái đối lập. Phe Thủ tướng Hun Sen cầm quyền có tinh thần hữu nghị với Việt Nam. Phe ngược lại đang nổi lên đòi nắm quyền, có chính sách cướp lại đất đai của Campuchia đã mất từ thời xa xưa, yêu cầu Việt Nam phải trả lại vùng đất thuộc về đế chế Khmer cổ. Trong video ngày hôm nay, Yua yơh tui lĕ yêu cầu Việt Nam brơi kơ lĕ lŏn ala nong Khmer Krom hlâo dih. Anŭn ta ƀuh, hơnai gah Khmer Krom hiư̆m pă, tơdah ih ƀuh tơlơi video. Khmer Krom ñu hmâo sem kru ñu ƀĕ, laih Yuan pia lá cờ. kơ ñu pô riêng laih. Yua anŭn ñu hmâo laih kơ riêng laih kơ hiư̆m pă. Việt Nam ñu tui grŏng mơ̆. Hơnai kơnơ̆ng ñu ka ƀu công khai ôh. Tui kâo tơdah ih lăng tơlơi video kâo pơdah hlâo dih, ƀôdah ih lăng kăng mơ̆ng Facebook kâo hmâo chia sẻ mơ̆ kơ tơlơi anai. Ƀơi anih gah Kamâo. Kơ tơlơi mơnuih Čam, thâp Čam. Ñu yua Khmer Krom anŭn. Kơ tơlơi ñu djă hla kơ ñu păng ƀơi kơmeh sang. Ƀơi bơngiao sang ñu mŭt anai rai kông Yuan pia kông. Kông sang ñu anŭn. Yua anŭn hmâo ƀing kơnuk kơna Yuan anai nao mă hĭ, nao ruh hĭ. Ñu laĭ hla gru anai ƀu hmâo tŭ yua ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ôh ñu laĭ. Yua anŭn sơkai čô pô sang anai lĕ kâo ƀu djơ̆ kâo păng anai lĕ, kâo yua hla sem gru anai ƀu djơ̆ kiăng yua hăng čar kơnuk kơna kơ lŏn čar Việt Nam ôh. Kâo pơtưm anai lĕ jing tơlơi phiăn sang anŏ kơ pô đôč. Ƀu hmâo liên quan ƀing ih pô hlơi ôh. Yua anŭn ñu ƀu thâo mă ôh kơ pô anŭn. Yua anŭn tơlơi anai abih bang amăng thế giới arăng thâo wơ̆t mơnuih pơrơngiao, wơ̆t pơlăm kơ ană mơnuih ƀôn sang kơ ñu pô. Yuan yua ƀing Khmer Krom anai lĕ hlâo tơi ñu čô bùng nổ. Laih dơ̆ng hơnai hiư̆m pă, yua Hun Sen tŭ djă bruă anai lĕ, Hun Sen ñu ƀuh hlâo tơi ñu hmâo kơjăp ôh. Laih dơ̆ng ñu jao kơ Sam Rainsy. Mơ̆ng anŭn yơh lŏn čar Khmer Krom, laih dơ̆ng ñu čơmă kơ lĕ mơ̆ng rơkơi kơ lŏn čar Việt Nam. Laih dơ̆ng kŭt mŏk brơi ñu khŏm hăng chính sự kơ lĕ abih mơ̆ kơ tơlơi tŭm Việt Nam xâm lược xâm lăng ră anai. Anŭn ñu dêh, ih krăp hmư̆ kơ tơlơi yit lên dơ̆ng. Kâo ruai tơlơi čŏn tŭm anŭn, ih krăp hmư̆ kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi mơdah. Chúng tôi sẽ phân tích lý do tại sao người Campuchia mãi ôm mộng đòi lại đất của Việt Nam. Thủ tướng Hun Sen, nhà lãnh đạo Đảng Nhân dân Campuchia khẳng định chiến tranh là điều không thể tránh khỏi nếu đảng của ông không nắm quyền. Có hai yếu tố chính dẫn đến điều này. Đảng đối lập. Yua anŭn Việt Nam ñu huĭ mă, tơdah Hun Sen ñu lĕ hĭ. Hiư̆m pă? Chiến tranh ƀu hlâo tơi ñu blah yơh. Yua anŭn Việt Nam hơnai lĕ ñu dŏ đầu tư kơ prăk hiư̆m pă, djơ̆ hrơi kơ bầu cử tăm lĕ hiư̆m pă. Việt Nam tuh prăk Hun Sen yơh. Hun Sen lĕ tơ ñu dŏ bơnai Yuan. Ƀuh ñu pơtuh prăk. Samơ̆ ñu anăm mă tuh prăk rĭm thŭn. Có thể ñu ƀu anăm ôh. Anŭn hlâo tơi kơ ñu tlưh mơ̆. Yua dah thời cơ ñu lĕ ta abih bang prăk ngắn ngủi. Ta ƀuh thời cơ kơ tui hăng Hun Sen anai. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ ană biă ñu mơ̆ng đảng gah Sam Rainsy anai kơtang hloh. Kơ tơlơi ñu xây dựng kơ lŏn ala kơ čar Campuchia. Anŭn tui ta ƀuh ayŏng adơi. Anŭn ñu hơnai cộng sản ñu huĭ pơmă yơh tui Việt Nam ñu huĭ pơmă kơ Hun Sen. Ƀu tŭ jum ñu, ñu huĭ pơmă yơh kơ tơlơi Hun Sen nao một hướng kơ hơpăn sa Trung Quốc đôč. Samơ̆ ñu kiăng păn tơm ñu, samơ̆ hiư̆m pă Hun Sen ñu ƀuh kơ tơlơi anai Hun Sen păn tơm ñu. Phrâo mơnuih vụ lơ 11 blan 6 tơm dih anŭn hmâo tơlơi rŭng anŭn lĕ. Hun Sen hil mơ̆ kơ lŏn čar ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi lĕ anŭn, kơ tơlơi máy bay không người lái anŭn, kơ tơlơi pia anŭn rơgao kơ truh. Ñu yua biên giới kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anŭn hmâo Hun Sen hmâo brơi pơnah hmâo 54 boh. Kơ tơlơi máy bay không người lái anŭn anŭn lĕ ñu yua anŭn, quay hình anŭn. Samơ̆ ñu lĕ ƀu djơ̆ tơ ñu ôh tơm kơnăm Trung Quốc. Yua anŭn hơnai ñu ka ƀu djai tŏ, ka ƀu kiăng ôh tơlơi ñu pơđing tăng tơ ñu pô. Yua anŭn hrơi anai dơ̆ng lĕ mơi mơdah brơi kơ abih bang hơdră kơnuk kơna Hun Sen anai, hăng kơnuk kơna Sam Rainsy hlâo tơi ñu plih laih dơ̆ng Việt Nam ñu či rai. Anai dêh, ta krăp hmư̆ kơ tơlơi mơdah anai dêh. Tịch thu của cải của người giàu để chia cho người nghèo và họ sẵn sàng đòi lại đất đai đã mất. Theo tờ báo Khmer Times, những tuyên bố giúp trả nợ cho những người mắc nợ ngân hàng, đồng thời tiến hành chiến tranh với Việt Nam và Thái Lan để lấy lại đất đai của Campuchia xưa đã bị mất trong quá khứ, đều tuyên truyền kích động người dân chống đối chính phủ. Đảng Nhân dân Campuchia giành mọi ghế trong Quốc hội, có 125 thành viên sau khi đảng đối lập chính là Đảng Cứu nguy Dân tộc Campuchia bị giải thể trước cuộc tổng tuyển cử năm 2018 với Ok, mông anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing kơ tơlơi hlâo abih mơnit mông laih, kơ hmâo ră ruai, pơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta, laih anŭn lŏm ta kơ tơlơi ta ƀuh lŏn ala anai rŭng prŏng, kơ tơlơi hơdip. Anŭn yơh tơlơi rŭng anai hiư̆m pă, tơlơi rŭng anai lĕ jing hăng tơlơi abih bang, yua kơ tơlơi lŏn ala. Khi tơlơi Hun Sen không còn cương vị cho đất nước Campuchia, lúc đó Việt Nam không bao giờ có tồn tại như bây giờ nữa. Yua anŭn ta krăp lăng kơ tơlơi truh anai mĕt wa. Hmâo mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng Jrai News Free anai mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Yua dah lu ayŏng adơi ta kiăng ruă ruê kơ tơlơi Yuan, samơ̆ tơlơi Yuan mơi hmâo laih ayŏng adơi ta ruă ruê. Dah hmâo mơ̆ ƀing tơpul Yuan ñu mơdah, yua anŭn mơi mơdah mă tơlơi tlaih čun mơi thâo. Mơi ruă ruê tơlơi Jrai anŭn ƀiă mơnuih hmư̆ đôč, samơ̆ abih bang bruă mơi ngă Yuan pia truyền thông anai lĕ, hăng tơlơi pơthưr kơ ană ƀôn sang pơphun. Mơdah kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih ah, hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng, tơdah ih hmư̆ mơi ruă ruê ka ƀu tŭm nŭm ôh, ka ƀu đah ôh, rơkâo tơ ih bình luận, laih dơ̆ng ih like glaĭ, hmâo mơnit mông mơi lĕ glaĭ. Laih dơ̆ng ih hmư̆ ka ƀu đah ôh, ih kah pha brơi lu mơnuih thâo Jrai New Free anai, pơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ră ƀăn ih nao pơ plơi.